Aotrou Ankou, me n'oc'h ket fur o tont betek amañ. Emañ va chef evit distreiñ. Ar chef-se war e veno a zo gant un dec'hadenn war a gredan. Adlakaat a ran amañ aotrouniezh melestradurezh ar marv da dalvezout, test-horerioù deus krouidigezh ar gouarnamant da c'hortoz savet diwar ar Rezistañs nevez, pehini a vo sezañ amañ azalek hiziv. Ket ne c'helloc'h ket chom amañ. N'oc'h ket en surentez amañ. Drouk vo graet deoc'h. E-giz den ne gontan ket. Tamm talvoudegezh ebet gant va zamm kroc'hen. Servij publik ar marv n'en deus ket ezhomm deus surentez, met eus lealded, enor ha fealded. Rak ar re all, Plermein, perak dont d'am c'haout? Gwelloc'h 'vefe bet deoc'h mont da welet ar re all. E ar re all, peseurt re all? N'ouzout ket me, Nicole, Eugène, Irène, Ewen. Ne fell ket din gwelet an Ujen ken. Soñjit 'ta Brigitte, kemeret en deus penn ur rouedad hep goulenn va asant. Ha Nicole hag ar re all o deus touet al le da... d'ar plouk-se, d'ar barzh-se. Ha gwashañ zo, gwashañ zo eo bezañ trubardet gant gant Arzella, gant va merc'h din-me. Ur verc'h ho peus? Ya, Arzella. Bon, n'he deus ket tres ur vaouez e gwirionez. Rodelloù ar spont ganti war he fenn, gwisket war he soudard, armoù leun he divrec'h, hag ur frerenn droch ganti. Hag ouzhpenn, hag ouzhpenn, hag ouzhpenn e vez o straniñ gant an tamm filozofour-se! Oh, me anavezout a ran anezhi! Daoust dezhi bezañ bet oc'h ober war-dro va surentez poent zo bet, hag a efedusted, dav din anzav, ne gemero ket perzh er c'huzuliadegoù, ha nann 'vat, ne raio ket. Kuzul am eo digant an holl re a gemer perzh er Rezistañs nevez, ha lakaat a rin e pleustr bonreizh ar marv demokratel. Ah ya, mennozh mat eo ya. Oh, ha dav vo soñjal ivez staliañ al leurennoù c'hoari. Skate parkoù da skouer. Skate parkoù? Ya, ba, ur bugel ho peus, ur verc'h. Marteze ho po c'hoant da gaout ur paotrig bihan. Ha gas nann mil malaerus evit bezañ trubardet gantan ivez. Ma ne blij ket ar vugale deoc'h? Trubardiñ ac'hanon a dalvez trubardiñ ar marv. Met ar babigoù 'vez Jentilin ha babigoù 'vel ar richer vihan int. Keit ha ma ne gomzont ket, ne c'heller ket gouzout. Oh, gast. Emañ zo e ganto. Oh, aotrou Ankou arabat deoc'h 'n em lakaat er stad-se, hein. Oh, fi zo en dizesper, gwir eo, disoñjet 'moa. Oh, un dra bennak a roin deoc'h. Ah, c'hwi 'welo. Gwelloc'h ez aio ganeoc'h diouzhtu. Kachedoù zo ganin. Unan ho po? N'emañ ket servij publik ar marv o c'hortoz ez afen war an drammoù. Ur striv diwezhañ emañ o c'hortoz diouzhin. Petamant, va aberzh, gant enor. Ya, allez, aberzh, gerioù uhel diouzhtu. Gwelout a reoc'h, gant ar re-se e c'helloc'h ober tout ar strivoù faot deoc'h ha ne voc'h ket skuizh biken ken. Un hannig c'hoazh? Ale, lonkit 'nio hag e rooc'h keloù din war-lerc'h. Ur banne kreñv d'ho c'has d'an traoñ, traoñ, ale, ale, ale. Mat eo. Ah. Santout a reoc'h un dra bennak? Oh, Brigitte, c'hwi zo tamm ganin? Oh, bah ya. Ya. Tac'het eo dever un ofiser. Ya. Un ofiser? Aotrou Ankou? Ya. Mont a ra mat ganeoc'h? Ya, mont a ra mat. Perak? Ba, c'hwi 'oa o komz deus ofiser, met n'on ket ofiser, inosantik ma 'z oc'h. Ah nann, n'oc'h ket. Ha neuze e ran letanant ac'hanoc'h. Oh, letanant? Oh, garat eo. Letanantez kentoc'h, ket? Ah bah neuze e ran letanantez ac'hanoc'h. Oh, ha petra eo dever al letanantez? Sentiñ d'e chef. Hag e rin, 'vat. Mont a ra ganeoc'h? Mat en em santoc'h, hein? Me da skouer, Brigitte. Ya. Bepred em eus sentet d'am chefoù. Ah, brav eo kement-se. Ur mennozh zo deut din. Bremañ emaomp o vont da c'hoari, me ar chef. A-du? Na c'hwi zo madelezhus, Brigitte. Trugarez vras deoc'h. Ya. Gwir eo n'em boa chef ebet ken. Ha ret mat eo kaout ur chef. Ah, ya. Allez, war-sav! Son! ah! Deomp da saveteiñ servij publik ar marv!